अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó Rohingya bái beggún? Gom asó bóli acá gorómar. Alhamdulillah, muiyó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 16 tarík February 2025, aijjar hóbor óilde, ziín Bormar siyasotor hálot solér, iínor fúañti fúañti Rohingya ókkolor maamela hon torika loiyóre boni aiyér híin odda Mog bagir torfóttun Rohingyar maiyafuaindóre dhái bañdí bañdí rep goijjé dé híin odda, ar Mongdor mazé Rohingya ókkolóttun Mog bagiye dhoilla bodhoilla torika loiyóre thiañ usul gorédde híin odda, ar kessú Rohingya koumoré zulum ottasari ókkol barái diyé dé iínor babote hoiyum bóli acá gorí. Ziín niki Bormar military council asé, ítara Rohingya koumoré goijjé dé híin hókumot military mili zuliyóre goríleyó, zibá niki Aung San Suu Kyi'r hókumot asé, ítarar torfóttun endilla fúañti fúañti Rohingya koumoré zulum ókkol goijjé ar iínor mazé basibólla becabeci kucíc ókkol goijjé. Éçe bútore military council e hókumotor yó estemal goijjé. Zendilla 2012 mazé ziín Mog bagir membar ókkol pablikor fucák findiyóre endilla zibá niki Thein Sein or hókumotor thaimor mazé Thein Sein e ziín niki wada goijjé híin mutabek Arkanor mazé Mogor hókumot, Mogor pawar deri táke fán, ítarar uore hók ókkol ziín asé iínoré tifai raké fán, militaryr fúañti Mogodda sáñti di Rohingya koumor becabeci gór ókkol furai di félaiyé, becabeci Rohingya ókkolóre kotole am goijjé, basi asé dé híinoré IDP kemor mazé foóñsai diyé. Baade 2015 mazé Aung San Suu Kyi'r hókumot aigiyé goi ar militaryr ziín niki hána lona din asé iín bon óigiyé. Baade héçe bútore Aung San Suu Kyi ye hás goríyore pablikor saport becabeci faiyóre zitonor baade Rohingya koumoré yó sáf goríbolla militaryr torfóttun entezam goijjé dé iínor mazé fúañti fúañti Aung San Suu Kyi yó át dui félaiyé dé yiánoré dahá. Zibá Aung San Suu Kyi asé híbaré military council e zendilla riport ókkol diyé, endilla mutabek zoter torfóttun elan goijjé ar íba mutabek Aung San Suu Kyi yó fúañti fúañti naiccé, kiyólla Arkanor hálot íbaye nize baze zaiyóre no saágoi. Héndilla military ye information ziín diyé, íba mutabek íbaye elan goijjé fúañti fúañti eddúr biccác diyé dé military re ICJ mazé zaiyóre edda Rohingya koumoré military ye zulum no goré buli hoi endilla gobá sakki ókkol loiyóre zai fúañti fúañti Rohingya ókkol Arkanor bútore asé dé héttu udda becabeci gobá ókkol tará hókumotoré muúntu diyóre banaiyé. Ar ehón zettót mazé 2017 mazé sóiyi mutabek saá dóite gile Mog bagir membar ókkol ar ziín niki military council asé, ítara mili zuliyóre Rohingya koumoré kotole am goijjé, genocide goijjé. Arekkada héndilla tará 2021 mazé ana thíng gorónor baade ziín military council asé, ítarar unfinished job zibá niki asé, ibáre fura goríbolla buliyóre military council e Mog bagire thiañ, átiyar beggílin diyóre toiyari gorí Rohingya ókkolore ódode zulum goríbolla rasta goijjé, fúañti fúañti military duniyar kesottún basibólla yó kucíc goijjé. Héçe bútore, Bormar bútore ana thíng gorónor fúañti fúañti military loi, Mog bagi loi larái cúru goijjé buli hoónor fúañti fúañti NUG buli hoiyóre endilla uggúa fogorí aiccé. Híbare duniyaiye aijjó, duniyaiye fare, UN e fare, honó uggúa hókumot buli hoiyóre mokoror gorí kobul goijjé de nái, kintu President Win Myint odda Aung San Suu Kyi re kobul goijjé de hé dur asé, kintu tarare dóronor baade NUG torfóttun honókkada gorí no fariyóre, CRPH ore muntu diyóre, endilla decór bútore mukabela ókkol gorér. Baade ziín niki CRPH asé, ítarar torfóttun duniyar kanun torika ziín niki asé, ibá mutabek endilla kanuni loiyóre duniyaiye mokoror goijjé, íbar fisali dóriyóre bebos bana NUG ye duniyattún modot fa. Eha zibá niki NUG asé, ítara óilde NLD mar ziín accíl, iín de hísafe duniyaiye NUG re héddur biccác nogoré, ar UN ye biccác nogoré, kintu Suu Kyi r hókumotor torfóttun zibá mokoror goijjíl de ambassador Bormar mare ziín UN ot diyé, ítare be ódode toitta Bormar ambassador hísafe, representative hísafe mokoror gorí raikké, kiyólla duniyaiye wada goijjé de íbare tifai rakíbolla. Baade ziín niki NUG asé, ítarare honó mikká endilla decór mare kobul goijjé de nái, ar military yó kobul goijjé de nái, military bos bana Cina adda, ziyán niki Russia asé, ítara kobul goijjé, ziín oinno dec ókkol asé, ítara honíkkáre kobul nogoré, zendilla duniyar kanunor biccác asé, ibá mutabek. Kintu NUG hoóde híba endilla guá banaiyóre duniyar muúntu sabut ar support faibolla kucíc goilleyó, éçe bútore bos bana diyán dece furafur goríyóre hókumot hísabe kobul goijjé, ar tinnán dece honó dhilla rahám goríyóre buzí sinti toitta sára diyé de endilla dahá giyé. Éçe bútore ziyán niki fosimor Timomlek asé, yían odda Cek dec ziyán niki asé, e diyáne NUG re hókumot buli hoi mani loiyé. Baade hítarar ziín niki embassy ókkol Bormat accíl, íinoré edda military ye bair gorí diyé. Baade ziín niki toitta nalemu hísafe raikké de íin óilde Doin Koriya, Japan, Amerika. Ítara honó dhilla NUG r office kúlibolla toitta raikké, kintu tarar zibá niki campaign asé, íbar mare Amerikar kanunot ók, Amerikar honó faidar mare ók, íin muckilati hálot foribó buliyóre, endilla honó dhilla taalukat goríbolla NUG r ziín niki manúic ókkol asé, ítarare toitta decór mare aiyóre sára loibolla mouka diyé de, endilla nalemu loi Bidenor hókumot loi goijjé de. Kiyólla hoilé Amerikar torfóttun ítara kessú kessú endilla tura tura endilla thiañ foicá ókkol modot faiyé, ar toloiye gorédde hítarar kessú media ókkolore yó Amerikar torfóttun modot goijjé, kintu ziín niki NUG hoóde híbar torfóttun kessú faiyé de nái, bos bana USAID ziín niki asé, íinoré age lótiyoré ódode gorító. Baade ar goilde ziín niki NUG fueza ókkol asé, Amerikar mare beca beci Bormar NGO ókkol kúli kúliyóre ítara thiañ hamar de endilla fúañti fúañti ítara NUG loiyóre fong óiye de híin óilde, zibá niki NUG r foreign minister Zima Aung hoóde, baade Aung Chi Wen zentara asé, ítara e mastor kualar duniyar muúntu ar ICC mare ar international court ókkolor mare military council ore tuli diyóre tara basibolla buliyóre endilla din NGO ókkol asé, itarare kessú thiañ foicá diyóre manai tarar hikka goriyóre tara endilla duniyar muúntu gágguar buli hoiyóre yó hoóde dahá zar. Ar tesara nombor mare ziín niki Bormar bútore hás gorí duniyaiye support goré de PDF, baade tholoiya ziín asé iín be, baade ítara hás goríyore ziín niki 70 bosór foijjonto zulum háiye de hom abadi, baade thaiyén talen neka appu edda hítara yó zulum hádde, baade ziín niki PDF ókkol de zulum háiyore boinne de hísafe tara tara ducmon uggúa hísafe tara dunízon miliyore endilla military re hámela goredde yíanore dahá zar. Ehón ziín niki Amerikar torfóttun endilla modot ó nogoredde óite gile. Ar zibá niki Aung San Suu Kyi asé, híballa warrant bair goijje, bair goilleyó zibá Thungking asé, ítar torfóttun híinore bair goríbolla, Aung San Suu Kyi re no diyó sáza, Win Myint ore no diyó, ehón siyasi hálot tará sáza fa félaiye, tará sóiyi no, military zoriya goijjé de, military goijjé de, tará goijjé de no, en hoiyóre, Tonkin or torfóttun ziín NUG zimmadar ókkol asé, itará loi taalukat bála óiye de hísabe, endilla tará ziín support goríbo buli hoiyé de inor hísabe, itaráre bair goríbolla kucíc goilleyó, kanun hoóde híba beggínolla ekkurilla ekku fuán ze zulum goijjé, zulum loi fettek goré de endilla hosúri goijjé de híinore kanuni torika loiyóre sáza diya fore gom ói zaile goiyó, tará ziín crime goijjé inor sáza no fa de hísabe, endilla court or torfóttun 25 zon beggínolla arrest warrant bair goijjé, ar Tonkin or torfóttun endilla Suu Kyi re edda baade Win Myint ore basaibólla saileyó, court or torfóttun kanun mutabek soille de yián oreyó dahá giyé. Ar Tonkin or torfóttun endilla yián hotá buzá foittó de Rohingya koumor ore genocide goríbolla az goríyore híbar torfóttun rukíbar furafur takot accíl, no ruké, yiánolla híbayó full zimmadar. Tonkin or loiyóre ziín NUG r member ókkol asé, itará gom de híanolla NUG r leader ziba niki asé, ibáre basaibólla kucíc gorédde hían kanuni no bone. Ar híanore basaité Rohingya koume taráre maf gorér né no gorér, tará maf magileyó, Suu Kyi r torfóttun endilla maf maigge de náiyo. Yiánolla buliyóre Rohingya koume zen tará zulum háiye, ítara zodi maf dedde ói tákile tuáñr torfóttun endilla maf di faribá de. Tuñí represent goródde, tuñí nize bade zulum háiyo de no. Tuñí represent goródde hísabe tuáñttun hítarar boyan ókkol loiyóre dita buli endilla háito de, kintu kanune honó tót maf no goré. Yiánolla buliyóre tuñí ettorfiya baade tuáñr loi gom asé de cokól saiyóre maf dibolla hoódde ói tákile honó tommare no óibo. Rohingya koum zen tará genocide háiye itarar torfóttun maf doonnan beca beci zoruri buli hoiyóre hoiyé de yiánoreyó zanai. Ehá, ziín Mog bagi ókkol asé, hítarare military ye banaiyóre Arkanor mare gosái diyé de yiánolla Rohingya koumor uore ziín Mog bagi ókkol asé, hítara military r adadi hamore Mog bagiye fura gorédde hísabe Rohingya koumor maiyafuaindóre Arkanottú yó saf gorér, fúañti fúañti maiyafuain ínore endilla dai bañdí bañdíyore rape ókkol gorédde, héndillar rape háiye de maiyafuaindór torfóttun video loiyóre boyan ókkol diyé de endilla dahá zar. Ar yiántun hoddin óiye de uggúa maiyafua zibar nam no hoó, endilla híbare ziín Mog ókkol asé, military Mog bagi ziín niki asé, Mogor military Mog bagi hoóde itarar torfóttun héndilla dhái bañdíyore rape goijjé de híanor babote boyan diyé. Ar híbar family háñtzon foijjonto héndilla oinno family ókkol loiyóre tará Mog bagire ekzonor fisé 15 lak thiañ dóre diyóre bot loi Bangladecor héçake aiccé, alok goríyore tará héndilla Bangladecor héçake aiccé, ar hítara aibar sommare ítara step by step keén keén gorí aiccé, inor babote boyan diyé de. Éçe ziín Rohingyar hoicca hoicca maiyafuain 12 zonore alok goríyore héndilla gorí uggúa mare rakí, ar ziín Mog bagi ókkol asé ítara fañs zone zaiyóre guli dóri héndilla maiyafuain híinore dhái bañdí bañdíyore rape goijjé buli hoiyóre maiyafua íbattún boyan diyé. Ar foóila sáator mare héndilla Butidongot ziyán 5 lombor ekku asé, híyan éçe ligiyé, baade lizaiyóre héndilla dhoilla bodhoilla bóñt diyóre tarattún héndilla 5 lak thiañ dóre thiañ loiyé, baade arekbar ek háfta foijjonto ódode 5 lombor ekku mare táka foijjé, entezar gora foijjé. Baade amotto híyantún azinna 4 baze Butidongot da Mongdor ziyán niki budda asé, héçe foijjonto aní diyé, aní diyé de héçe ítarare híyantu yó hoek gónta aní tíyaiyóre, baade hítarare Mongdor ziyán niki Zimbaiya fara asé, híyanor mare thibak arí loiyóre aní diyé, baade híyantún arekbar 5 lak thiañ loiyóre, ziín niki gañitta ókkol asé, ítarare ata Bangladecor mare foóñsai diya baiyé, ar hítarar uore ziín niki rape ókkol óiye, iínor bisaró saá buli hoi maiyafuain híinor torfottún duniyar justice systemottún request ó goijjé de yíanor yó dahá giyé, ar héndilla bisaror babote, report ókkolor babote, Bangladecor kemor mare ziín niki NGO ókkol ham gorér, ítarar ziín niki volunteer ókkol, ham gorí ókkol asé, itaráre beton di no faribó, ar itaráre hamottún félai der buli hoiyóre endilla elan ó gorédde dahá zar. Kiyólla hoilé hás gorí hítarare modot goittó de Amerikar torfóttun ziín modot ókkol asé, iínoré tíya gorái félanor zoriya endilla tarár ham ó tíya giyé hoódde yiánor yó zana giyé. Ar ziín niki Ruáingga ókkol gór sára bari sára óiyoré 5-6 mac baade wapes nizor górot mari zaileyó endilla ziín niki Ruáingga ókkolor murubbi ókkol asé, itaráre Mog bagiye dhakiyóre ziín rasta ókkol asé, iínoré banaibólla tuáñrattú fottí gór fise fise thiañ diya foribó, fúañti fúañti manúic ó ek farattún 50 zonor dóre diya foribó buli hoiyóre Mog bagir torfóttun murubbi ókkol loi mocowara goijjé dé éçe endilla order di giyé hoódde yiánor yó zana giyé. Ziyán niki Mongdur uttore Caulegada baade Hawar Bilor ziyán niki rasta asé, yiánoré hón goríbolla buliyóre Ruáingga ókkolottún guóro diya foribó, baade thiañ yó diya foribó buli hoiyóre yó hoiyé. Ar 13 tarík Februari dinor 2:30 bazi, ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara Solombo Nyemem mare uggúa farar ziín niki murubbi ókkol, farar dhoóñr manúic ókkol asé dé, ítararé dhakiyóre uggúa mocowara goijjé, miting goijjé dé, híba mari endilla Kayindong, Ponza, Manglaji, Caulega ziín niki farar zimmadar ókkol baade farar murubbi ókkol asé, ítararé dhaikké, dhaikké dé héçe taráre hoódde, tuáñra ziyán niki rasta ókkol, rasta wagaira zedún niki asé, iínoré hón gorí diya foribó, ar fottí femilittún ek górottún 10,000 thiañ toré diya foribó, ar ek farattún 50 zon manúic guór diya foribó, ar zedún niki rastar hósta asé, iíno tuáñrattú diya foribó, banaibólla guór ziín asé, iíno tuáñrattún diya foribó buli hoi Mog bagir torfóttun order di giyé goi hoódde yiánor yó zana giyé. Ar ziín niki Ruáingga ókkol, faijja ókkol wapes farar mare aiyóre tarár kessú nái, bana góror háli ziín niki asé, bíça gín asé, baade gór gín asé, iín ammár yó sób kessú endilla kessú báñgi félaiyé, iínor yó hón goittí beca beci muckil ói zargói. Ar honó kada ham hozzo nái de hísafe áiti loiti yó beca beci muckilati hálot loi samna gorá foredde thaimor mari Mog bagir torfóttun 10,000 thiañ dóre mace ek góror fise magedde óite gile añára iín hottú diyum, ar fúañti fúañti manúic ó 50 zonor dóre diya foredde óite gile añárar uore endilla morar mare aró marer fán óibo buli hoiyóre endilla Ruáingga ókkole juab dedde yiánor yó dahá za. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoó de óite gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé fúañti saité mone hoó de óite gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.